أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، yang kita hormati pimpinan dewan, Masya Allah, yang tadi sudah menyampaikan orasinya. Laguq sopoq lupaqan beliau, baruq neq tembokan te masjid base. Oh, iye kelupaan. Mumpung masih jari kan meno nggih. Mumpung te masih tican umur sehat. Demikian juga calon-calon legislatif yang lain yang tadi sudah disebut ternyata bekeluarga doang. Luar biase. Mbe saq menang kire-kire urusan Allah Ta'ala, urusan tiang pelungguh nyoblos, ibu-ibu. Batur baruq napal hadis 10, paran neq wajib sembahyang, puase, zakat, haji doang, paran neq lalo nyoblos ndeq wajib. Wajib hukum te saq aran nyoblos nike. Sai perintah saq aran nyoblos? Allah. Mbe teperintah? Ya Quran. يا أيها الذين آمنوا. Selapuq panjak sakuq diriq jari dengan beriman. Saq sadu percaye beriman tipaq Deside Allah Ta'ala, beriman tipaq Deside Allah, أطيعوا الله, wajib tetaat tipaq perintah Allah. Sembahyang Jumat sai perintah? Allah, ndeq Nabi perintah te bejumat. Sembahyang lime waktu sai perintah pelungguh? Allah, ndeq Nabi perintah sembahyang Zohor, laguq Allah Ta'ala leman langsung. وأطيعوا الرسول, meno endah selapuq panjak saq beriman wajib taat tipaq Rasul. Sai manikan tiang pelungguh terawih? Nabi, patiq Deside Nabi. Sai manikan tiang pelungguh betangkung puteq maraq tiang? Nabi. Ndeq Allah Ta'ala suruq tangkung puteq. Sai manikan tiang pelungguh bedoe baok? Kiri anak lamun baok ya. Soale kanan ndaraq bedoe baok. Oh, susah doang. Nah, beliau alhamdulillah berandangan keceket napiq diriq ni. Baok adalah saq perintah tendin Allah, Nabi, وأعفوا اللحى وقصوا الشوارب. Biarkan baokmu, gunting semetmu. Ustaz Gidin ndaraq beduin sekeq-sekeq ni. Waraq-waraq sekediq. Sai perintah? Nabi. Ndeq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadu cincin maraq tiang atau ali-ali, sai manikat? Nabi. Kadu kecopong atau bekalung maraq tiang niki adalah perintah Rasul sallallahu alaihi. Perintah kadu minyak sengeh, kadu sampo, kadu sabun. Terlalu banyak saq teperintah isiq Rasul sallallahu alaihi. Jadi lain perintah Allah, lain perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila aku diriq jari dengan beriman, kedua wajib tegaweq. Saq ketelu, وأولي الأمر منكم. Selapuq panjak saq beriman wajib taat endah tipaq Jokowi. Karena itulah ulil amri, pimpinan kita tertinggi di Indonesia, Bapak Jokowi. Dakaq nie ruen Jokowi harus tetaatan, Haji Basit. Karena apa? Karena Jokowi yang punya aturan agar tiang pelungguh namanya nyoblos. Jokowi perintah melalui jajaran lemaq jelo Rebo nyoblos di TPS. Naq nyoblos leq bale doang, Pak Kadus. Nggih. Nyoblos di TPS, silaq. Sai perintah nike? Ulil amri minkum, pemerintah pimpinan di antara kalian. Eleq gubuk pelungguh sai jari ulil amri kadus. Tingkat desa kades, tingkat kecamatan camat dan seterusnya. Separo baruq jari ustad pimpinan pondok pesantren lah, ndeq mele pati kadus. Ndeq taoq kadus itu adalah ulil amri, jamaah sami. Nah, aturan ulil amri kita, aturan pemerintah kita adalah untuk nyoblos lemaq leq jelo Ahad. Berarti sai saq ndeq lalo nyoblos, pade kenen kance ndeq lalo bejumat. Sai saq ndeq lalo nyoblos lemaq jelo Rebo, pade kenen kance ndeq sembahyang. Nah, hati-hati, bermasailah tenike. Kecuali lamun sakit, kecuali lamun uzur, kecuali lamun ndeq sempat, kecuali yang bersifat ada uzur syar'i, maka dimaafkan untuk tidak nyoblos. Pelungguh saq sehat-sehat jaq silaq. Adeq hadir lemaq lalo nyoblos. Nggih? Berembe ibu-ibu sanggup lalo nyoblos? Eh, teduq. Berembe bapak-bapak pelungguh mele de nyoblos, sanggup de nyoblos lemaq jelo Rebo? Semangat mame, jaq nine jaq lembeq. Eh, mele tecoblos doang. Wajib nike jamaah sami, nggih. Separo araq ustad main, "Oh, saya ini golput, ndeq ke nyoblos-nyoblos." Apa cebab? Sebab caleg-caleg ni ndaraq kulun. Ya Allah, bu mesaq dia paling hebat. Bu makuq diriq, taoq diriq paling hebat, angkaq ndeq nyaleg. Coba tes body, tetu ndeq hebat, araq ndeq dengan kanggoq kan. Araq ndeq paran hebat. Selapuq penoh caleg-caleg no, la taq kulu, ndaraq kulu selapuq. Masya Allah, nggih. Kejelap saq ponis batur. Kejelap saq paran batur ndeq bagus. Lamun nah bani tembok-tembokan masjid jabu ape malik pelungguh. Bani sumbang jabu napi malik. Berani korban piaqan madrasah misalnya, atau membantu fakir miskin, buat napi malik. Bu nie jari ustad ape, jari pelengeq dengan doang gaweq. No, ndeq kulu, ndeq kulu, ndeq kulu. Bu sayaq kulu leq bawon dunie. Nah, itulah masalahnya. Dari itulah kesimpulannya bahwa nyoblos nike adalah kewajiban tiang pelungguh sami sebagai warga negara Indonesia. Pendaq siq kepale, pendaq isiq kadus, pendaq isiq camat, pendaq isiq Jokowi, selapuq ulin pendaq, silahkan pindah alam ke kubur. Pendaq siq aturan Indonesia pindah alam. Kan meno nggih? Atau tu Malaysia lai silaq tu jojok kelapa sawit. Kan maraq meno nggih? Ndaraq bae kena isi. Nah, jari sai pun jari datun, siapa pun jari pemerintah kita, hukumnya tiang pelungguh sami saq jari rakyat harus taati. Sekalipun tejari tuan guru, sekalipun tejari ustad, teperintah siq kadus, ibu-ibu, bapak-bapak, silaq lemaq aru tegotong royong bersihan ape misal masjid, tebersihan berelah rurung, silahkan. Adeq selapuq berbondong-bondong, karena itu instruksi dari Bapak Kadus. Nah, kau temani kadus, aman kadus, ya. Misalnya Bapak Kadus umuman pelungguh Bapak Ibu, nani keluarga lueq ninggal dunia, warga teleq Santong derek lueq ninggal dunia, lime ninggal. Bu saq lime ni ndaraq wah sembahyang ni, nin pacu laeq ni. Ni adeq sembahyang sebulan, ni 3 bulan, Masya Allah, tekuur-kuur setahun jari. Bu sai yaq keadaan papah nu, kadus wajib ngadaan. Iye, tu berat jari kadus apa? Berembe ne entan kadus, kadus tinggal umumkan di masjid, kadus tinggal panggil RT, kadus tinggal panggil tokoh-tokoh yang ada. Ah, Ustaz Gedin, ne Ustaz Rasma, Ustaz Haji Basit, panggil selapuq sekeq-sekeq. Berembe tan ndeq talu semeton. Setahun ni, bagi, silahkan. Bagi, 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 bagi jok rakyat. Para jamaah lain tebagi mana saq pade-pade sewaktu jage, sejelo jage, wajib hukum teikuti instruksi arahan dari Bapak Kadus. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, baruq telah wajib taat tipaq ulil amri, pemerintah-pemerintah nike, baik yang ada di tingkat kadus sampai Jokowi, apabila tidak perintah atau arahkan pelungguh kepada maksiatullah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Selama ndeq arahan tetipaq keburukan, maka pelungguh wajib ikuti. Laguq lamun tesuruh ndeq pacu, tesuruh salaq, oh, ndeq kanggo lawan papahen. Bila perlu kita ganti dia. Lamun neq salaq, uni neq ajah. Selama ndeq bertentangan kance agama, ndeq bertentangan kance ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka wajib ikuti arahan-arahan, kemeleq-kemeleq daripada pemerintah-pemerintah yang ada. Selanjutnya, yang kedua, perlu pelungguh wikan juga, yang namanya pemerintah, yang namanya kadus, kepala desa sampai Jokowi, baru dikatakan instruksi yang sah jika dia putuskan secara musyawarah. Ndeq te semele-mele jari instruksi jari kadus, semele-mele besuruq jari kadus. Oh, wajib tetaat nani jari rakyat, molah ke gulah gater. Ya, ndak boleh. Harus musyawarah dulu. Kadus bermusyawarah dengan RT, bermusyawarah dengan tokoh masyarakat. Apa yang pelungguh musyawarahkan? Masalah ini misalnya. Sehingga keputusan seperti ini. Baru sah namanya instruksi. Baru sah namanya arahan. Lamun semele-mele namanya memikirkan kepentingan pribadi, tidak mementingkan, memerlukan kepentingan NKRI. Jadi harus dia bisa bedakan antara dirinya, kebutuhan dirinya dengan kebutuhan rakyatnya. Hadirin jamaah pengajian laki bini yang dirahmati Allah. Mangkin adalah malam 28 bulan Rajab, mangkin adalah malam Sabtu. Bulan Rajab adalah bulan istimewa, bulan mulia, bulan bersejarah bagi tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena leq peristiwa Isra Mi'raj saq terjadi leq bulan Rajab nikelah, ie tebaitan sembahyang saq lime waktu isiq Deside Allah sebagai silatun bainal abdi wa rabbihi, sebagai jembatan tiang pelungguh sami kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deside Nabi langsung bedait kance Allah, ngeraos kance Deside Allah melalui proses Isra dan Mi'raj. Tiang pelungguh tentu ndeq te tao iring Nabi temaraq nike. Jangankan kelas tiang pelungguh, kelas nabi-nabi, rasul-rasul yang lain pun, satu pun tidak ada yang pernah berinteraksi, ngeraos kance Deside Allah, bedait langsung kance Deside Allah, ndaraq selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buq tiang pelungguh saq jari umat mangkin berembe tan teiring Nabi adeq tao ngeraos langsung kance Deside Allah, care adalah sembahyang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pelungguh hakikat nike ngeraos kance Allah. Qad hamidani abdi, tejawab tisiq Deside Allah bilang bacaan-bacaan saq pelungguh bace. Oh, masih mele puji kisiq panjak. Hamidani abdi. Masih mele puji kisiq panjak, masih panjak keno mele syukuri nikmat-nikmat saq wah kebeng. Ie kenen hamidani abdi. Ar-Rahmanir Rahim. Pelungguh mengaku mengikrarkan diri Allah yang bersifat Maha Kasih dan Maha Sayang. Napi unin tejawab siq Deside Allah, "Wa qad asna alayya abdi." Oh, masih ajum kisiq panjak. Masih akui ape saq wah kebeng. Ndaq saq caleg, saq tembokan masjid doang mun paran hebat lalo. Bunen taoq nikmat saq wah tican isiq Allah Taala jaq lupaq. Tejawab isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai waladdallin. Hadza baini wa baina abdi. wa li abdi ma sa'al. Nelah mauq panjak, nelah mauq oleq tipaq Allah Taala, panjak keno neq tican isiq Allah. Ma sa'al, ape sabun tunas, ihdinas siratal mustaqim. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Nikalah sebagai gambarannya bahwa tiang pelungguh sami apabila nyengke sembahyang, hakikatnya pelungguh nyengke tengeraos kance Allah. Laguq gare-gare ndeqman ma'rifatullah, sembahyang tenike maraq nike wasilah. Baruq 3 menit doang imam, mulai noh ngerumun angen. Apalagi neq ngoneqan sampai 5 menit, 10 menit, jado tobat tuah dateng tipaq masjid. Napi sebabnya? Karena tidak ada nikmat. Napi sebabnya? Karena tidak ada makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para sahabat atau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena nikmatnya yang namanya sembahyang, hatta tawarramat qadamah, sampin pecah tomet, isi ngoneq ngadek, isi ngoneq nganjeng untuk gaweq saran sembah. Tiang pelungguh madon ndeq luah doq menung. Ndeq araq cerite ne endah silaq. Ndeq araq cerite batur KLU sampai pecah naen siq ngoneq sembahyang. Pecah naen isiq lalo jojok, apa namanya itu? Cengkeh jok kebon jok bangkat jok ero, lo silaq periksa naen terbaik. Rate-raten pecah naen isiq lalo jok kebon. Rate-raten pecah naen isiq begawean tipaq bangket. Kenapa? Karena siq ngoneq pelungguh nganjeng eleq kebon, eleq bangket, leman kelemaq sampai bian, wajar naen nike pecah. Deside Nabi karena lamanya berdiri, nikmatnya bermuajahah, tawajjuh dengan Allah, mukalamah dengan Allah, sehingga beliau sekalipun kakinya pecah, beliau tidak rasakan. Karena makrifat dan nikmatnya berinteraksi, ngeraos kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq neq Deside Nabi, jaoq laloq Deside Nabi. Coba pelungguh mboye leq TV, leq Masjidil Haram, lemaq leq Asyrul Awakhir, tanggal 21 sampai 29. Jamaah-jamaah yang ada di Mekah Al-Mukarramah, Bapak Ibu, sembahyang tarawih ne sejam setenge, sejuz dua safhah, sejuz lah silaq. Bareh leq sembahyang tahajud 2 jam. Jam pire leman tahajud? Jam 2 tengah malem sampai jam 4. Sejam seniq teman nyaur. 2 jam sembahyang tahajud. Ngoneq ruku sampai 11 kali tebace subhana rabbiyal azimi, ndeqman tuis. Meno endah leq sujud, subhana rabbiyal a'la, ya Allah, sampai 11 kali temace ndeqman bae tuis imam. Kepedasan kesaq toaq-toaq, nu kaye lueq toaq-toaq nyusur rue. Laguq tuis sen malik. Karena kebetulan jamaah saq umrah saq uwi leq bulan puase saq uwi no. Karena selae jelo tetu leq Mekah Madinah. Jadi pire jelo dait leq Mekah. Jadi pokok selae jelo lah aneh selapuq. Jadi di Mekah kita sholat Jumat tiga kali, di Madinah kita sholat Jumat sekali. Sebulan jagaran jari men. Nggih. Masalah rata-rata usianya 70-an. Berapa orang yang 60-an usianya? Bau kene mesaq paling kanak masih lah. Laguq alhamdulillah ndaraq bae sakit. Bahkan umur 70 sehat-sehat selapuq. Jamaah-jamaah umrah selain bulan Ramadan, ya, lalang semendaqan batuk. Ndeq ja batuk seleme, ndeq ja seleme telih panas gaweq. Tatkala ente puase, masya Allah, sehat selapuq. Cocok, pantas Rasul sallallahu alaihi wasallam nasehati tiang pelungguh sami, "Sumu tasihhu." Sai saq mele sehat wal afiat, rajin-rajin puase, sehat tuah silaq. Nah, ini ke tiang pikirkan, masya Allah, sehat-sehat, jamaah nu kayu. Pire siq tiang pedasan nyusur. Tahajud kan girang nyusur. Jam 2 kan itu wah tendok lalo, paling ngalaq-ngalaq tele hotel silaq. Engkah terawih jam 9.30, mancet oleq dateng hotel malik rame padet jam 10, ngalaq-ngalaq. 10, 11, 12, 1, 4 jam. Ndeq bau tedem 4 jam no pelungguh. Lolos tu bareh lamun tedem. Nggih, ya tedem-tedem ajak-ajak lah sih. Bayang jam 2 tahajud sampai jam 4. Masya Allah, manusia sepengengat. Nanti pelungguh saksikan di TV. Lamun ndeq bede kepeng, TV lah ngan teboyen, nggih. Oh iya, cocok kan bahasa tu, nggih. Manusia sepengengat, Masya Allah. Tapi nikmatnya luar biasa. Cobaan pelungguh lamun ndeq sadu te Masjid Santong, Ustaz Gidin, tenaq jamaah sembahyang tarawih sejam doang. Langsung tuah batal jari ustaz isiq. Ustaz batal ni. Langsung tebede gelar isiq, ya. Langsung neq ngelapor jok ketua masjid, "Sai jaq angkat ustaz no jari imam." Ndeq taoq aran dengan lapah. Ndeq taoq aran dengan jok kebon. Laun tu balik, mai sugul ampuh hadis sembareh terus. Sugul pengajian sawah mah, itulah beratnya. Karena napi sebabnya, Bapak Ibu? Nikmat nu ndeq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang kembali bahwa melalui sembahyang lima waktu nikelah tiang pelungguh sami saq jari umat Deside Nabi, ye celangan teiring Nabi tegawe Isra kance Mi'raj. Isra artin leman Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, ye aran Isra. Mi'raj leman Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, ngeraos bedait kance Deside Allah Ta'ala. Isra'nya tiang pelungguh sering-sering datang tipaq masjid. Ye wah Isra terjadi dengan beriman. Mi'raj, mbe care te ngeraos kance Deside Allah, gaweq sembahyang lime waktu. Iyalah secara sederhana, paling kurang entan teiring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaweq saran Isra kance Mi'raj nike. Tatkala berjalan Deside Nabi leman Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa sampai tembus langit kepitu, berbagai macam penyerminan Deside Nabi, berbagai macam penglihatan, macam saq teboye siq Deside Nabi, kurang lebih ibarat pelungguh cobaq nu kayangan leman lampaq sampai niki, macam-macam poton caleg siq teboye. Iyalah kurang lebih run pengalaman Deside Nabi. Semendaqan boye foto nine, semendaqan, macam ruen penyerminan Deside. Tapi apapun yang Deside Nabi lihat, napi pun yang Deside Nabi alami tatkala perjalanan leman Masjidil Haram sampai tipaq Masjidil Aqsa, Deside Nabi no comment. Deside Nabi ndeq ngerumun. Deside Nabi ndeq lueq raos maraq tiang pelungguh ngomeh-ngomeh. Nggih? Baik yang baik maupun yang tidak baik, selalu Nabi ikhlas menerimanya. Napi sebabnya? Nike tande Deside Nabi kuat iman dan takwanya. Beliau terima dengan ikhlas. Boye neq sopoq kaum yaqriduna alsinatahum, araq sopoq kaum gunting neq elaq jamasan. Tecerita siq Jibril, "Muhammad, ni gambaran umat sampai akhir zaman lemaq saq girang pelengeq caleg batur." Ye bun beliau baruq selapuq, sin ajum nunin bani termasuk dengan saq tegunting lemaq. Ande neq pelengeq kaq tuan, ande neq pelengeq bijen, oh, tegunting elaq lemaq, nggih. Jadi solah doang selapuq silaq ibu-ibu. Nggih, ibu-ibu selapuq nike, nine mame ndeq kanggo pelengeq dengan ndeq eor silaq selapuq neno piaqan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq batur tebodoq, araq batur tebereng, araq batur temiskin, sai piaqan bereng? Allah. Sai piaq jari dengan miskin? Allah. Berembe ruen potongan semeton jari silaq. Tidak boleh kita cela, tidak boleh kita caci. "Wala yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum." Ndaq keriah dengan, siapa tahu saq pelungguh keriah nike, ie solahan kance pelungguh. Mangkin pelungguh kaya, siapa tahu besok pelungguh jari dengan miskin. Pas maraq isiq beliau saq baruq no wah silaq. Ndaq saling keriah, ndaq saling peteriq, ya masami. Siapa tahu dia besok yang Menang. Sabut meriq no, ie jari caleg telemaq. Suq tuah solah bae, dakat ndeq coblos. Solah bae buat tebedait lemaq Haji Basit semel, tinding-inding semen. Mai semen juk ngerabat ni. Semel tejari nggih. Ha, jadi tidak rugi pelungguh berbuat baik, bertutur kata yang baik kepada siapa pun tanpa pengecualian. Nikelah pengalaman Deside Nabi tatkala beliau margi berangkat Isra dan Mi'raj. Selanjutnya yang Deside Nabi juga lihat adalah yazra'una yauman wa yahsuduna yauman. Nun talet pare, nun malik ngerampek. Nun talet duren, malik bebuaq duren. Luar biasa. Siapakah itu? Itulah gambaran umatmu Muhammad, saq rajin besedekah, saq rajin roah, saq rajin beramal soleh. Ialah gambaran umat Muhammad saq ndeq pelit. Nah, pelungguh-pelungguh yang murah, pelungguh-pelungguh saq girang besedekah, pelungguh-pelungguh saq girang roah, ialah pelungguh alami sire bertambah, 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 berumbuk-berumbuk harte bende kebaikan-kebaikan pelungguh-pelungguh sami. Terlalu banyak penyerminan yang Deside Nabi alami, ada yang baik, ada yang buruk. Semuanya beliau ikhlas menerimanya. Selama beliau napi namanya dengan hati yang tulus ikhlas menerima, karena beliau ingat semuanya sudah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika baik maupun buruk, hakikatnya ujian leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah pengajian yang tiang cintai. Eleq perjalanan idup tiang pelungguh sami, kenyataan hidup saq tedait eleq bawon dunie, pelungguh akan ikhlas menerima lamun kuat iman dan takwa. Lamun iman te ndeq kuat, aduh, bahaye no. Ie neq kanduq manuk doang bune syukur. Paran neq manuk doang leman Allah Ta'ala. Papan kanduq botor, papan kanduq komak doang jaq pelentong neq senine si piring. Paran ndeq komak botor endah nikmat leman Allah. Apaan bermasailah? Iman dan takwa. Lamun iman takwa nike kuat, mau botor, mau kelor, mau manuk, mau ayam, sama syukurnya. Karena manuk, botor, ayam selapuq nikmat lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari iman te nikelah, Bapak Ibu, ialah saq perlu tepeririq mangkin. Iman nikelah saq wajib tejaga, wajib tepeliharan, isiq tekembe, al-imanu yazidu bit ta'ati, isiq terajin gaweq perentah Allah. Taoq diriq lemah iman, tesere rajin ngaji sembahyang, tesere rajin berzikir, berdoa, nunas tipaq Deside Allah. Wa yanqusu bil maksiati, meno endah iman nike. Neq sere berkurang, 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 tipis, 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 lama-lama hilang. Bil maksiah, lamun tegaweq maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari iman nike adeq sere beromboq, gaweq perentah Allah. Iman nike adeq sere kuat hebat, tinggalan larangan Allah. Lamun tetinggalan perentah Allah, lamun tegaweq larangan Allah, yang akan menjadi korban adalah iman takwa tiang pelungguh sami. Nah, nikelah upaye usahe saq tajah tisiq Deside Nabi untuk pelihara jaga iman dan takwa, isiq gaweq perentah Allah, tinggalan larangan Deside Allah. Saq kedue, isiq bacaan. Napi bacaan nike? Amalkan zikir napi isbat la ilaha. Jaddidu imanakum, pade kerisaq, pade peririq iman tiang pelungguh sami, isiq tekuat-kuat, sering-sering amalan bace la ilaha illallah. Laki maupun bini silaq. Ndeq tugas saq laki doang bace la ilaha illallah. Bu pelungguh saq nine jaq teq nyumpaq doang teq gaweq. Ndeq mano, selapuq silaq. Tatkala pelungguh beli acara nyiwaq, acara zikir, sekalipun teronas piring, milu kene la ilaha illallah. Milu zikir. Beronas tu nguyutan gaweq inaq-inaq ni separo. Nggih. Bagus tadah pegawean nyengken piaqan tekupi. Bagus tadah pegawean nyengken siepan teka kanduq. Silahkan pelungguh agiq kanduq, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Soal beronas, la ilaha. Hebatlah pelungguh jari lamun maraq ni, maraq nike, nggih. Meno endah bimbing pokok silaq. Inggas sembahyang lamun imam tezikir, milu zikir pelungguh, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Cuma ndaq beleq leq ongkat doang. Soal lamun beleq leq ongkat pelungguh celingah kadus bareh. Nggih. Nah, jadi napi namanya? Itulah cara pelungguh untuk menjaga, memelihara iman keyakinan nike dengan cara banyak mengamalkan, membaca la ilaha illallah, agar iman pelungguh bisa kita jaga, bisa kita pelihara sampai akhir hayat. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Sai-sai bau pertahanan la ilaha illallah sampai akhir hayat. Dalam keadaan dia sakaratul maut pun mampu membaca la ilaha illallah, nikelah orang yang dijamin oleh Nabi menjadi ahli surga. Lamun mampu pertahanan sampai akhir hayat. Sakitnya sakaratul maut tidak bisa diceritakan, asyaddu min alfi darfi saifin. Ane tegorok isiq pedang 1000 kali, sakitan saran sakaratul maut. Maraq nike kesakit, mampu pelungguh baca la ilaha illallah, mampu pelungguh ingat Allah, nikelah imannya yang hebat, luar biasa. Laguq baruq sekedar kedantuk isiq batu doang, langsung nyumpaq. Bu, apalagi sakit sakaratul maut. Sekedar pelungguh sakit gigi doang, ndaraq solah siq boye manusie panjak Allah Ta'ala. Bu, apalagi sakit sakaratul maut. Berarti iman pelungguh nike bermasalah. Hati-hati, tejagaq tepelihara iman nike, isiq terajin gaweq perintah Allah, mbe saq mampu tegaweq, meno endah tetinggalan pembalaq-pembalaq Allah, tegalaksanaan napi sunnah-sunnah Nabi atau yang diwariskan oleh Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati. Sai-sai istiqomah amalan sunnah Nabi waktu dengan ndaraq mele amalan sunnah Nabi. Semua mengabaikan sunnah-sunnah Nabi. Aro sunat dan masih jua. Aro sunat, aro ndeq wajib. Di sana pelungguh istiqomah amalkan, itulah yang diberikan ganjaran seperti orang 100 orang mati syahid. No, saran beleq pahale amalan sunnah Nabi. Kurang lebih baok lah nani, nggih. Tajem diriq saq baok juluq pelungguh. Silaq, sengken dengan mele anyam baok kan silaq. Apa sebab takut mode baok? Takut teparan toaq. Toaq kong teparan baok. Dah kadeq teparan bajang, bani merariq ndeq. Apa gerak tekan meno? Mele teparan bajang laguq, iye diriq ruwet kan meno. Lebih baik mengamalkan sunnah Nabi, dakat teparan toaq, dakat teparan rambok, teparan bembeq endah unit teparan. Ya Allah, bahaya niki. Apabila pelungguh tiang saq baok pelungguh but paran bembeq dengan niat istihza, pade kenen pelungguh istihza, olok-olok, caci maki sunnah nah, bisa keluar pelungguh dari iman, ya masang. Ndaq bae wade sunnah Nabi. Adeq saq ndaq takut baok kene, nggih. Ini meno pelungguh-pelungguh jamaah pade mene unin, nggih. Nah, naq gake, papuq, enteh terlalu terawih, aro kamu bae to uni. Masih juaq sunat uni. Nah, bahaya no. Lamun pelungguh saq bebase kene aro masih juaq sunat, niat pelungguh istihza, ngolok-olok, remehan sunnah Nabi, berarti pelungguh pade kene kance remehan Nabi. Sogot langan iman. Bahaya niki. Araq kene aro abot idap ketatiq kamu be lalo-lalo, araq temenongkat. Ndaraq resiko. Cuma manusia paran telengeq, ndak apa-apa. Alur teparan, kan jujur taran anu, nggih. Tahinaq lalo terawih, lalo hari raya. Apa tidak, kaku tatiq beso lalo kebuke baruq ne, ajaran dengan jujur. Bagus nen. Ketimbang teq base ken ara masih juaq sunat. Nike saq bahaya sunnah Nabi lagu ni aja merariq. Kan merariq nu sunnah Nabi ya ndah. Nggih? Nah, jadi ndeq tekanggo remehan sunnah-sunnah Nabi besar kita Nabi Muhammad. Leq madrasah Salatiyah eleq Mekah Al Mukarramah, taoq tiang sekolah, berembe-rembe kepenter, kealim, apal Quran, apal hadis, bubaoq, teq kuris jaq ndeq sunat, wajib te ndeq lulus. Ada masaih-masaih, namanya masaih tiang Maulana Syekh Saifur Rahman. Mau Al-Maghfurlah Maulana Syekh Khalid Husain. Ini dua masaih ini paling getol, paling sangar masalah baoq. Dakaq apal mahfuzat, apal setoran Quran, apal hadis. Ndaraq tot salaq sekeq-sekeq bejawab. Tatkala ente, napi namanya, ujian lisan. Nah, lamun leq Mekah no pelungguh, mending cukup ujian tulisan doang. Kena ujian tulisan, ujian lisan karing bareh. Tetu ndeq jawaban tenu. Ujian lisan ada, ujian tulisan julu. Setelah ujian tulisan, baru ujian lisan. Maraq tatliq mahat no Ustaz Gidin, ya. Safawi namanya, nggih. Nah, bu tatkala ujian lisan, teboye ndaraq baoq, padahal araq ya pedas unah tekuris, langsung merah. Remedi langsung. Langsung tengulang ujian. Napi basen, hadis lueq apal, ayat lueq apal, kata-kata ulama kelueq aran apal. Munani sekedar amalan sunnah Nabi doang ndeq bau saq aran baoq tanpa biaya, gratis, ndeq bau amalan, bu ape lagi saq beratan. Iye unit tepanto, unit tepelulus. Nah, begitulah syadidnya para ulama-ulama yang ada di Madrasah Salatiyah. Iye bengkah tengaji ibu-ibu nggih. Sudah jam 9 kurang sekediq niki. Cukup bengkah tengaji, mudahan ada manfaatnya. Kesimpulan pengajian adalah tiang pelungguh care teiring Nabi Isra, sering-sering dateng jok masjid, care teiring Nabi Mi'raj, kuat-kuat gaweq saq aran sembahyang. Saq kedue, lamun kuat iman takwa niki, napi pun penyerminan pendait teleq bawon dunie, pelungguh akan ikhlas menerima. Sakit, susah, seneng, untung, rugi, sampai idup mati, teikhlas terima, lamun kuat iman dan takwa. Selanjutnya yang ketiga adalah adeq pade jaga iman nike sampai akhir hayat. Berembe tante jaga iman, rajin gaweq perintah Allah, tinggalan larangan Allah, kance kuat-kuat sering-sering amalkan zikir napi isbat la ilaha illallah. Bila perlu sampai sakaratul maut, kita mampu membaca la ilaha illallah, nikilah orang yang dijamin masuk surga oleh Allah. Nah, sekedar nike sebagai kesimpulan pengajian kita, mudahan ada manfaatnya. Terima kasih dan mohon maaf. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.